Azul merra fell-awen kunwi d kunemti ara d-iwalin tadwilt n wass-agi. Ilmend n yennayer, am akken teẓram, tamurt n Leqbayel yendeh deg-s wurar, d ass n temlilit n tasa d way turu, d ass n lferḥ. Ilmend n wayagi, llant-d yid-neɣ snat n tucbiḥin-agi, xalti Ferruǧa At Yeḥya d xalti Nwara At Uberqay. Azul fell-akent. Azul. Azul. Ansuf yes-kent ar dagi. Tanemmirt-im. D yennayer amerbuḥ, d win ara d-yeglun s waṭas n lfuruḥ. Ncallah. D acu ɣ-d-theggamt ihi wass-agi? Ad nheggi akka yiwet tezlit, ncallah ad teɛǧeb i leɛbad daya. Wi tt-ilan tezlit-agi a xalti Nwara? Xdem-itt-id kan akka kan. Dqiqa. Txeddmeḍ ɛni tizlatin? Ur ara zik, ad tt-nesɛeddi kan akka. Ɣef yennayer-agi kan. Ɣef yennayer, mi d-ners ar ɣur-m. Iga kan kecmet ṣṣeḥḥa d lehna s axxam-im. Ncallah ya Rebbi. Hataya. Am iɛdel akk azal lɛali, akka ɣ-d-ɛedleḍ azal. Ncallah. Ad kem-yesserḥ. Ncallah kul aseggas ad ɣ-d-yettaf bxir wa ɛla xir. Am nekkni, am wigad i ɣ-d-yettmuqulen akk di ddunit. Tanemmirt. Ruḥ ihi a xalti Nwara, ruḥ a xalti Ferruǧa. Tgerrez, tanemmirt. Ad yeffeɣ.